Ma arvan, et me peaksime tegelema eelkõige just konfliktide ja egode kokkupõrgetega ja kliimaprobleemidega ja samuti kõikide nende eetiliste küsimustega, mis tulevad kaasa tehnoloogia arenguga just. Igapäevaselt üritan ma maailma parandada sellega, et ma avardan oma silmaringi, loen väga palju, usun elukestvasse õppimisse ja kindlasti ka püüan ise olla avatum oma maailmapildis, et näha kaugemale kui esmamulje. Minu suurim unistus on tulevikus õpetada oma lastele tingimusteta armastust, uudishimu ja mõttelaadi, et ei tohi leppida olukorraga. Ma loodan väga, et tulevikus on ühiskond üksteise suhtes rohkem aktsepteerivam ja et ükski laps ei peaks oma hetkeolukorra või perekondliku seisu pärast oma unistustest lahti ütlema ja saaks vaadata oma koduaknast kaugemale.